Цудухьа вай Ӏехало дӀахьаьжча, Даьллахь, дукха ба, иштта да, вешта да оал вай. Дукха нах таьзет вӀашагӀкхет оал вай. Таьзет вӀашагӀкхеташ зийна дий оаш вай, мишта да? ДӀа латт пхи-ялх, хьала латт кхоъ, хьала латт виъ. ДӀа дӀачубаьннаб, белаш ба, сагота бац, да венна боахкараш гӀайгӀане ба, воша венна боахкараш гӀайгӀане ба, таьзет хьадаьхка вай делаш да, телефонаш дах, сакъердаме хӀамаш дувцаш дах, сагӀа кхета дӀачубаьлча белаш бах, из да вай таьзет. Таьзет хьавар сенна пайдана да? Таьзет вар Пайхамара суннат да, صلى الله عليه وسلم, цу сага дуӀа де, саг веха. Цу сага дакъа ламаза тӀехьа отта, дакъа ламаз даьчул тӀехьагӀа цунна тӀера сагӀа лой сагӀа даа, цунна дуӀа дой дуӀа де, Даьла хьоахаве цунна маьл лой Даьла хьоахаве маьл бала, из да цига чура суннат. Дац дер вай санна хьавӀашагӀкхийтта, ераш шоай болх бувцаш ба, дӀабар шоай миллионаш денна машинаш ювцаш ба, дӀабар шоай фуннех де хьакимал дувцаш ба, ераш шоай дар дувцаш ба, хӀара вар ший балаца ва, из дац суннат. Из харцо я чӀоагӀа вайна юкъе яьнна. Цу хӀамах чӀоагӀа сомадовла дезаш да вай, цу хӀамах чӀоагӀа кхета дезаш да вай. Цу хӀамах вай ца кхете, вайна чӀоагӀа зе доаллаш, чӀоагӀа бала тӀабоагӀаш латт аллал хӀама да, хӀана аьлча дукха кегий нах бовш латт вай авари еш. Из бала ба. ХӀана аьлча кегий нах, къонабараш бовр, из бала лаьрхӀаб чӀоагӀа. Воккхавар вала везаш ва ший ха тӀаеча. ХӀана аьлча дунен чу цхьа саг вац виса везаш. Дунен чу ший ха яккха-яккха, ший Ӏоажал хьатеча саг венна-венна дӀавала везаш ва цига. Амма бакъда къонабараш бовр, из дика лоархӀаш дац. ЦӀаьхха нах бовр дика лоархӀаш дац. ЦӀаьхха фуд? Валла белгало йоацаш, лергва аьнна вайна ца хеташ, е цунна шийна ца хеташ, саг Ӏокхийтте, дӀакхийтте, хьакхийтте, вала варе дӀавоал. Из мо лаьрхӀа да. ХӀана из мо лаьрхӀа аьлча, саг тоба де дезаш хул, саг къинтӀера ваккха везаш хул, наьха хьакъ дӀадала дезаш хул, наха тешаме даь хӀама дӀакхоачашде дезаш хул. Цхьацца ший даь долаш дола харц хӀамах саг юхавала везаш хул, дехкевала везаш хул. А ер лелаш ма вий со, со хӀанз лергвац яхаш хеташ лелаш ва со. ТӀо, аьнна, цӀаьхха хьалгӀаттача, Ӏовижача, тхьайсача, водаш, воагӀаш, со вале дӀавоал. А леча хана валар метта веза, нах къинтӀера баьнна, нах къинтӀера баьха, наьха хьакъ доале дӀанийсадаь, шахӀадат доаладеш, Даьлага дуӀа деш волаш, Даьлага кхайкаш волаш валар, из дика лоархӀаш да. Из дика лоархӀаш да, хӀана аьлча из даькъала хилара белгало я. ЦӀаьхха валар мо лоархӀаш да, тӀехьарча заман чу цӀаьхха валар дадда юкъе, аьннад Пайхамара са уммата. Вона аьннад из, во да из царна, аьннад Пайхамара. ХӀана нах кийча хургбац, вай да мичад вай кийча. Вай даим хьалха дӀахьежаш ма дий кхоана, тӀехьагӀа мара, хӀанз со вала ха йолаш вац аьнна. А вайна мел го авари еш, мел доадеш латт вай, мел кегий нах, кегий нах валла кийча мича валара. Вай доккхадараш кийча ца хилча, кегий нах мичаб? Кегий нах-м цхьабараш ламаз ца деш ба, цхьабараш ламаз ха ухийташ ба, цхьабараш хьарам хӀамаш мелаш ба, хьарам хӀамаш юаш ба, хьарам хӀама хьажа йоагӀаш ба, хьарам хӀама узаш ба, хьарам дола кхалнахаца гӀулакхаш леладеш ба, кхыдолаш долаш дола хӀамаш леладеш ба, хӀанз тоба дергда аз яхаш, дергда аз тоба хӀанз, ер де со ваьлча. ДӀакхийтте, тӀакхийтте машен, вала-вале, цаӀ воал, шиъ воал, кхоъ воал дӀа. ТӀаккха таьзет дӀадолхараш вай да. Вай да, вай сагота дац. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, 100 саг дог лазаш волаш, из венна волаш вола саг Даьлагара вехаш болаш, из даькъала хилар дезаш болаш, 100 саг дакъа ламаза тӀехьа эттача, Дала из жожагӀате ваха везаш, венна волаш вола саг шоана хьалургва аьннад. ТӀаккха вай иштта уйла хила еза, но вай иштта уйла хила гаьна хул, хӀана аьлча цу вай хьалаца хьахьокх из, вай еш йола гӀараш дакъа ламаза дӀаоттача хана, вай цу дакъа ламаза еррига дӀа нокхарашкара арадаьнна, корзагӀдаьнна мозе санна хул вай. Даьлаца уйла хетта, веннар дагавеха, ӀотаӀа долаш хилац вай, дӀаеш гӀараш, хьанийсале, хьакхайкаш дӀавар, дӀа из де яхаш. Еррига иштта дӀай-хьай даха хул вай деррига уйла. ТӀаккха мичад вай нигаташ, Пайхамара яха нигаташ мичад? Пайхамара яха нигаташ долаш бола нах ӀотаӀа болаш, Даьлага уйла кховдаь болаш, дӀатӀахьежача белгал болаш хила ма безий, вай иштта хилац белгал, вай харцахьа йола белгало хул вайцига. ТӀаккха вай вийха саг лургвий вайна? Цунца вай бала а хилац. Вайна из ца везаш хул цхьайолча хана. Цох вай къинтӀера, цунна къинтӀера даьнна доацаш хул вай цхьайолча хана, дакъа ламаза цунна тӀехьа дӀаоттача хана. ТӀаккха хьаьта лургмича вайна из? А Пайхамара йоах, 100 саг тӀехьа эттача, кхыча хьадиса чу, 40 саг аьннад цо, 40 сага тӀехьа отта могаре аьнна. Иштта са уммата вола 40 сага, са уммата венна волаш вола саг веха, жожагӀате гӀоргволаш. Царна лург ма вар из аьннад. Кхыча хьадиса чу, 20 мухӀара тӀехьа отта царна могаре аьннад, 20 мухӀара тӀехьа отта. 20 мухӀара, ийс саг хилва уж, масала, кхоъ-кхоъ этта, е дукхагӀа хилва уж. Кхаь мухӀара мукъа царна тӀехьа отта могарий, цох дог лазаш болаш, из вехаш болаш, лург ма вар царна из. Хьал мел пайхамар гӀайгӀане ва, ший гаргара воацаш, шийна кхы дунен чу ваьнна воацаш, цун заман чу болаш болча ший уммата сага мел дог лазаш ва из. Вай жожагӀате гӀоргдоацаш, вай Ӏазапе хургдоацаш, вайна бала хургбоацаш, пайхамаро деш долаш дола васкеташ да уж, пайхамара сатувсар да из, цо дог дахар да из, иштта де далар цар, йоах пайхамара, иштта дора хьалург ма вар царна из. Да, набахта Ӏаьдало дӀалаьца саг дагӀа дагӀе, цхьа е миссел ахча далча хьалу а вайна из, е хӀама далча хьалу а вайна из. Из санна дӀа а баха цар ер дора, йоах пайхамара, хьалург ма вар из Дала. А, ер шоана ва, ер са Ӏазапа маьрша ва, укхунна аз Ӏазап дергдац, оаш вийхар ер, аьнна, шоана хьалург вар из, йоах пайхамара. Иштта хила дезар шо. А вай тахан иштта дац.